Juku-Kalle Raid . Aitäh ! Linnapeal on väga suuri raskusi küsimuste jälgimisega. Ma tulen tagasi eelmisesse istungisse ja küsin uuesti. Mille alusel sa väidad, et tänava korrashoiu raha vähendatakse ja see inimestele väga meeldib, nad on sellega rahul? Aitäh ! Härra volikogu esimees, ma ei ole nõus seatama selle tegelasega seal. Nii et lepime kokku, kuidas me tema käitumisse suhtume. Volikogus me käitume vastastikku lugupidavalt. Mats on eriti õige. Ei, ma alustasin kõigepealt stiilist. Mõnikord on stiil kõige tähtsam. Juku-Kalle Raid . Aitäh ! Linnapea, ma saan aru, et te olete saanud väga palju hääli, aga siiski vast teie, kes te rõhute nii kõvasti viisakusele, ehk suvatsete aru saada, et Tallinna linn ei ole hoolimata teie häälte arust teie isikliku uduisik või mingi muu korteri osa. Et olge hea, palun katsuge vastata volikogu liikmete küsimustele, mitte ajada mingit suvalist udu. Ja minu küsimus oli, mis alusel te arvate, et teede ja tänavate remontide investeeringu vähendamine ligi 200 000 euro võrra pälvib linnaelanike rahulolu? Aitäh! Aitäh teie küsimuste peale, ma ei arva mitte midagi. Ivi Eenma. Ma tänan. Protseduurile. Linnapea vastas. Ma vastas. Linnapea vastas. Ise asi, kas see küsimus meeldib või ei meeldi. Ivi Eenma.